Пушкӑртра Мисс Интернешнл ятпа республика конкурсӗ иртнӗ. Унта 18 ҫултан пуҫласа 28 ҫул тултарман хӗрсем тӗрлӗ наци халӑхӗн культурипе паллаштарнӑ. Тупӑшӑва хутшӑнма кӑмӑл тунӑ 60 ҫынтан 12-шӗ финала тухнӑ. Унта Пушкӑртра пурӑнакан чӑваш хӗрӗ тӑван халӑх илемне кӑтартнӑ. Марина Васильева 23-ре мӗн ачаран тӑван чӗлхепе юрлама, ташлама юратнӑ. Сӑмах май, халӗ вӑл Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче куҫӑмсӑр майпа ӳнер факультетӗнче пӗлӳ илет. Конкурсра пушкӑрт пики мала тухнӑ. Марина Васильева вара социаллӑ сетьре ирттернӗ сасӑлавра ҫӗнтернӗ. Вӑл Мисс Интернет тата Мисс Этно ятсене тивӗҫнӗ. Маринӑпа эпир телефонпа ҫыхӑнтӑмӑр. Эпӗ ҫак конкурсра хутшӑнтӑм кӑтартма тата паллаштарма ҫынсене чӑваш чӗлхипе, костюмӗпе, юрӑсемпе. Конкурс питӗ лайӑх иртрӗ. Мана пулӑшрӗҫ манӑн анне, Нарспи ушкӑнӗ тата ман юлташсем. Конкурс икӗ эрне пычӗ. Ҫав вӑхӑтра эпир Уфа хулинчи ҫуртӗнче пурӑнтӑмӑр. Пурте пӗрле туслашрӑмӑр. Конкурсра эпӗ илемлӗ ятлӑ юрра шӑрантартӑм. Ҫак юрра ытти хӗрсем те вӗренсе ҫитрӗҫ. Вырӑсла пӗлмен Китай хӗрӗ те чӑвашла юрлама пуҫларӗ. Наци апат-ҫимӗҫӗнче эпӗ хуплу пӗҫерсе кайрӑм. Ӑна пурте юратсах ҫирӗҫ. Мана пулӑшса хавхалантарса пынисене, маншӑн сасӑланӑ ҫынсене пурне те тав тӑватӑп.